Hai, sari kaham, friend song, bayap song. Kha to kisa hamyano tongo. Tamni khe chini Tiprasa jagarok sekjakma rok nugwi sekjakma thangwi tongo. Montang rok jaga jaga thai rok sanjagwi tongo. Kha hamya wngo. Haiphano tei tal khainai chini Tiprasa rok tongna rwngya khe thansa phaiya bagwi. Thansa phaiya khe kunu wng maya. Power phai maya chini borok rok. Kha baksa kha thansa wngna nango. Hwnkhe se bebak success wngnai. Tabuk video khlai tongo, ang logi songbo satugwi. Iko bo bini mobile bai khe video khlai tongo tabuk. Yang naisidei. Do. Yang phaina ba? Video kana wngjak ya. Kono jaga thangwi bo suk kwrwi, tamo hinkhe chwng tabuk emon jaga tongo. Yang thangkhe yang bo bola, yang thangkhe yang bengur, ayang thangkhe ayang chibuk, ayang thangkhe musuk khainai bokorong kolok amtwi hai rwma tongo, a kwcharo hai chwng tongjakma hai ma tongo chini Tiprasa rok. Hai phano khasiya. Hambai. Chini borok tabuk emon jaga tongo. Sak sak sijakma jaga o kwlwgwi tongo. Tei rang puisa o khachigwi tonglaio. Jaga jomi twi khachi tonglaio. Rwngmari twi khachi tonglaio. Hinkhe business twi khachi tongo baksa tabuk kwtal kwtal khlai. Am to kaham no. Hai phano chwng emon jaga tabuk bachai tongo. Thaiching kok samani amono. Bolano chwng yang bwskang thangkhe bola, yang thangkhe bengu, tei yang thangkhe piya, ukuluk thangkhe chibuk, hwnkhe bokorong kolok, misip wngya kha musuk. Amtwi hai rok bai chwng tabuk kwcharo bachajak chini borok. Hwnkhe omo kaisa, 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 kaisa chwngno bo attack khlai mang tong sinai. Hwnkhe abo chwng chini borok buji nangnai. Party khainai borok hwnkhe borok party ni khai tongkha. Amtwi bai chwng tei wngliya. Party ni jora party khaidi. Dopha ni jora nwng dopha bo party bai kwrwi. Dopha o hwnkhe nwng a party ni twiyaui chwng sak baithang se chwng chini bagwi chwng phainang hwnwi chwng lori khlai nanglaio. Tabuk emon jaga chwng tongo. Ma sachinai khe saiwi tongmaya tamo khe chwng Kaitor manwi borok. Kaitor sao, norok sandi hai khe manai, naitukdi hai khe nuknai, dogar budi hai khe phiyok rwjaknai. Ang khe amorokno chwng twina nango, chwng tabuk Kaitorno belai khe je manwirok hwnkhe surina nango belai khe. O busu tongwi circle, bebak circle, bebak association, 16ta, 17ta association jotono chwng kha baksa khe chwng ma suilainai. Chwng Kaitorno mankha ba tam kina tongba. Chwng nugo somoi kwcham rogo kwbangma dopharokno borok phiyokmani, Musini bisingtwi khe, Samson song bosongni bisingtwi khe, chwng nugo dopharokno phiyokmani tei haini hai harokno, bongni harokno kiphilwi rwmani chwng nugo. Rajani jora, jora rogo. Hwnkhe chwng tabuk tam mai kok laiba, Kaitor se samung khlai tong khe chwng mannai. Chwng tabuk suri nangnai. 100 jona bisingo 10 jona no chwng thik mote khe poito khlainai rok suri kha khe Kaitor khlai maya kwrwi Kaitor khlainai rwnai. Chwng nugo Esther rani sami kwcham rogo bini dopha komorwi nai tongmani. Kintu bo surima bai khe, borok ok busa tongwi surima bai khe borok haini hai tamsai bong dopha komor liya, borok dopha erkha, haini hai kaham wngwi Kaitorno hamri mankha. Chwngbo tam mai kok kwlaiba? Baksa Khristian tongo, tei maliya, o mansuk bangsuka tei maliya chao. Hwnkhe twma Khristan hwno amtwirok. Tei male po, hai male po. Hwnkhe borok follow khlaiya ta Kaitorno. Udur mudur ta. Saka saka. Amtwirok hai khe bayang nai ba. Chwng suri nango. Amtwi Khristan bo tongnai, holong sigi klainai, lama klainai, holong sigi klainai, bosongno klainai, amtwi hairok chwng nugo. Elembago. Chini Khristan bisingo amtwi tongnai. Hwnkhe chwng soi poito khlainairok khe chwng suri nangnai, jephuru tongo thangphuru chaphuru nungphuru amtwi hairok khe chwng ma surinai. Tei ok busu tongwi tei ma surinai amtwi hai. Hwnkhe chwngbo nangkhe jorao chwng chini dophani bagwi samung ma khlainai. Chwng to salsa swngcharno ha yakarwi ma tlangnai, thangnai. Haiphano o swngchar tongsak to samung to khlai ma thangnaino, dophani samung ma khlainai. Amo Kaitorni samungno, dophano twi Kaitor chwng sao. Israel dopha. Hwnkhe chwngbo kaisa tabuk dopha romjago. Chwng kubun dopha romjak phano Kaitorno sininai borok hwnkhe borok bujinai. Gam bagwi ang chini Tiprasarokno bukung bararok koinai, soi kubui manimono chwng mani bai sidi, je mayarok. Kaitor simi chwngno phiyok mannai. Omo soi se. Ang bagwi thansa hwnma kok bo Kaitorni hamari kokthai se. Hwnkhe hamari phainai thansa phai tongkha khe. Abo chini bubagra bisingtwi khe thansa mari kokmani amo Kaitorni hamari se. Hwnkhe hamarino chwng yachak ya khe chwng kiring chwng se, tam sanai kok khnaya khe chwng komorma digi thanai. Nukhung piring poraima hai, nukhung rogo kok khnalaiya khe kok banglaima hai, chini dopha tabuk wngwi tongo. Thansa o phaimaya bagwi. Kwthang tongsak ba nudo nuklangya saimaya, haiphano Kaitor rwkhai chwng nuknai. Chwng belai khe Kaitorno suri nango. Kaitor manwino kha kosomwi tongmano. Wngya khe kobor chai thangkhamu. Ang bagwi chini borok belai khe kha khamwi koijao. Thansani mari phadi. Jesa party phano khai tongdi nwng, thansa o phadi. Party ni jora party, dophani samung jora dophani samung. Walai sulai wng thangkha phuru jora o nono party naisiglak. Tiprasa hinwi nono swpraknai. He da? Hwnkhe bujisina nangsinai. Sidi twi bujiya hinkhe abo nijini yakungono rua harwi tanma kahai wngsinai. Mane, ani toknang rimano jephuru phano tani chai khimano, romano hwnwi je party khlai tongnairok, pun mera rima hai, punja rima hai se kintu. Paithago khe nwng yak yoglak pun kaham tanjagwi bol ri tanwi chajakma hai se chajaknai. Tokla kaham riwi chajakma hai se chajaknai. Amtwi hai rijagwi ta tongsi chini neta rok, leader rok. Please. Salsa thwinai, haiphano kaham kok sai thwinai. Muchungmo muchung bo swngcharno yakarwi ma thanai. Abo Kaitorni swraimung chwng nangjak. Kebo yogwi manya, gwnang, bigra, gorib, scientist, ochai, doctor, kebo yokya. Muchungbo muchungya bo nwng salsa chwng jotono salsa ma thwinai. Hambagwi khaisi bai sidi, soi kubui no rom bai sidi, soi kubui suimano chwng sulai siwano Jisuno. Chwng yaphango bo chini borok ochai bosong chwng wathop mwtai hinwi khumlaio Subrai Raja. A cross, wathop cross hwnmani amo Subrai Raja Jisuni chwng agi manio. Aboni chini rajarok agi khe chobao chwng hariya. Amo soi se. Jokhon de chwng kubun dophani borok bai chini raja kaijak kha, aphuru simi se sremung chakha chwng. Hwnkhe chwng aste aste komorna chengkha. Chini rajarok bo kwbang bai kha. Amtwi hai chwng jagao kwlaijak. Wansa bo kaijagwi Durga Kali phaikha Rajbari rogo. Manipuri bai kaijagwi Jagannath Mondir phaikha. Amo to kebo ihi hinmaya ble. Hwnkhe please, chwng soi kubuino mani sidi. Kubunni mwtaino ta mani sidi. Mwtai means kwthwi se. Chwng hwnlai borok rok, "Ei, borok thwikhe tamo hwnlai, mwtai chalangkha," hinwi sao. Mwtai chalangkha mane kwthwi, hwnkhe chwng kwthwi tamo manwi tong sini borok rok. Abo salsa jaga tongmani. Tini khasika, sika, Kaitorno yachakha, ang naitokha, mankha, Kaitorni hamari, norokbo jotono chwng hamari mana nango. Kok sana khe kwbangma tongo, haiphano saliya. Sisidi, khasi sidi, thuma basi mwktwi sisima hai, chini uansukmano, chini naharmano sisar sidi. Hambai, hor kaham, kaham tongbaidi, tonsiwano. Ani vlog o je subscribe rok belai khe hambai rwo, tei subscribe khlai rok bo hambai. Salsa norok bo ani vlog no subscribe khlainai. Hor kaham, tonsiwano.